Кадет юхӑмӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ тӗрӗслев. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсем Пермь хулинче иртнӗ ҫӗршывсем хушшинчи ҫамрӑк патриотсен слетӗнчен таврӑнчӗҫ. Унта вӗсем ҫарпа патриот тӗрӗслевне тухнӑ. Чӑваш Енри кадетсен чысне 8 каччӑ тата 2 хӗр хӳтӗленӗ. Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ ачасемпе пӗртан вӗсем пӑшалпа пур енлӗ усӑ курма, йывӑрлӑхсене парӑнтарма вӗреннӗ, стройпа утнӑ тата тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗслев тухнӑ. Чӑн-чӑн салтаксем пекех вӑрманта палаткӑра пурӑннӑ, апатне те хӑйсем пӗҫернӗ, аса илеҫҫӗ кадетсем. Кун йӗрки те ачасен ҫартинчен кая мар пулнӑ. Вӑраннӑ, ирхи хусканусем тунӑ, 1 километр марш-бросок чупнӑ, ҫӑвӑннӑ, апатланнӑ, интерактивлӑ уроксене кайнӑ. Кунӗпе 8 тӗрлӗ дисциплинӑра пӗлӳ илнӗ. Каҫалапа вара хамӑр пултарулӑха юратасша ӑслӑлӑхӗнче кӑтартнӑ, мӗн килӗшнӗ пирки каласа панӑ. Ҫапах та кун пек йӗркепе пурӑнни ҫамрӑксен кӑмӑлне хуҫман, ҫирӗплетнӗ ҫеҫ. Ачасене слетра пулса курни ҫав тери килӗшнӗ. Юрий Егоров кун геройӗ ята тивӗҫнӗ. Эпӗ кун геройӗ зачета пӗр взводра пулнӑ ачасене пулӑшнӑшӑн тивӗҫнӗ. Ют ҫӗршывсенчен килнисемпе те хастар хутшӑннӑ. Уйрӑмах мана монголсем килӗшрӗҫ. Вӗсем вырӑсла пачах пӗлмеҫҫӗ, акӑлчанла калаҫма тиврӗ. Пермь тӑрӑхӗнче ирттернӗ 10 кун яш-кӗрӗмшӗн пӗр самант пек иртсе кайнӑ. Унти аса илӳсем вара пурнӑҫ тӑршшӗпех пӗрле пулӗҫ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Атнер Корсаков.